Laiza Alem Bum kaw hpaw sharin nga ai Sinpraw Majoi Htunghking jawng ma ni hpe Mashta 23 ya shani, Htunghking hte laili laika magam dap a sawgyi makan dap a matsun du, Sara Num Nding Tawng Ra kawn jawng ma ni hpe Htunghking magun shalit hte sai nga ai hpaji ni hpe sharin ya ai re. Ya na zawn, Htunghking magun shalit a lam hpe sharin ya ai lam gaw, ya kaba wa ai ramma ni gaw tinang a htunghking lam ni hpe n chye mat ma ai, labau ni hpe mung n chye mat ma ai law law re majaw, anhte a htunghking hta galoi mung jai lang nga ai, galaw nga ai htunghking magun shalit a lam hpe tsun sang lang sharin ya ai re lam, Sinpraw Majoi Htunghking jawng ma lit hkam, Sara Num kaba Nding Tawng Ra tsun ai. Anhte Wunpawng amyu sha ni a htunghking hte seng ai hpe grau nna madung shatai nna, anhte chye mai ai lam ni hpe anhte ni sharin ya ai lam rai nga. Rai jang gaw, ya, dai ni anhte, dai ni na ramma ni, ya galu kaba wa ai ramma ni gaw, tinang a htunghking lam ni hpe tinang n chye mat wa ai. Tinang gara hku nga ra ai, tinang gara hku nga lai wa ai ngu ai, tinang a labau ni mung n chye mat ai. Dai re majaw gaw, anhte htunghking hta e anhte galaw nga ai, jai lang nga ai, shani shagu na anhte ni galaw ai htunghking lam ni hpe mung, ndai shingni hpung kaw ai ap nawng nga ai shayi chyang sha ni mung chye ra ai ngu ai hpe mu mada ai majaw gaw, shanhte hpe ma n chye n mai hku nna nan sharin ya lam re hku re. Sinpraw Majoi Htunghking jawng ma ni hpe magun htunghking ka manawt shingni hpaji, Jinghpaw a hkap la hkan sa ra ai htunghking lam, labau ginru ginsa lam ni hpe madung sharin ginhpan hku nna sharin ya nga ai re. Music ningpawt ninghpang, madum sumpyi, recorder, nsi nuk hte Miwa laika ni hpe mung sharin ya nga ai re lam shi Sawk Mun nan tang madun da ai.